Cualchidun, preparantsi di gnûf a navigâ e stant par traversâ ondis che a fasin tulin, al pree un len che al à mancul tegnince de nâf che lu traspuarte. Sigûr che cheste robe le à inventade la brame di vuadagn e le à dade dongje il mistîr dal artesan. Ma la tô provedence, Pari, le indrece, parcè che ancje tal mâr tu âs segnade une strade e framieç des ondis un troi che al ten, mostrant che tu puedis salvâ di ogni pericul, di mût che ancje cence esperience ognidun al pues montâ sore. Tu no tu vuelis che lis voris de tô sapience a restin dibant, par chest i oms a riscjin la vite, ancje suntun len tant minût che mai, e traversant lis ondis cuntune çate a rivin sans e salfs. Di fat, ancje sul imprin, biel che a murivin omenons plens di smare, la sperance dal mont a lè a parâsi sore di une çate, che indreçade de tô man i lassà al mont la semence di gnovis gjernassis. Al è propit benedet il len che mediant di lui a ven la salvece, ma l'idul al è maledet, lui e chel che lu à fat, chest parcè che lu à lavorât, chel parcè che, jessint corutibil, al à clamât Diu. Di fat Diu al è la stesse asse, tant pal trist che pe sô tristerie, e cussì la vore e sarà cjastiade insieme cun chel che le à fate. Par chest e sarà une sentence ancje pai idui dai forescj, parcè che te creazion di Diu a son deventâts une vergogne, un scandul pes animis dai oms e un laç pai pîts dai starlocs. Il cjaveç de prostituzion a je stade l'invenzion dai idui e la lôr scuvierte la ruvine de vite. No jerin sul imprin e no duraran par simpri. A son jentrâts tal mont pe stupiditât dai oms e par chel la lôr fin a je sigurade in curt. Un pari, disperât par une muart prime da l'ore, al à fat fâ une imagjine dal fi, robât a bot a sclop. Al à scomençât a onorâ come Diu l'om che al jere muart e ur à passât ai siei fameis misteris e funzions. Cjapât pint cul timp, l'usance orende a je stade rispietade tant che une leç. Par ordin dai rês si adorave ancje lis statuis. Oms che no podevin jessi onorâts su la muse, parcè che a jerin a stâ lontans, fate fâ la figure de persone lontane, e a àn prontât un litrat dal re, di viodilu e di onorâlu, parcè chel che al jere lontan a spesseassin a lenzilu come che al fos alì. L'ambizion dal artist e à pocât ancje chei che no lu conossevin e slargjât la devozion. Volint di sigûr fâi plait al sorestant, chest cul so mistîr al à fat l'imagjine ancjemò plui biele. Ma la int, tirade de bielece de opare, e à considerât tant che une robe di preâle chel che pôc prime lu veve onorât tant che un om. Chest al è diventât pe vite une vuate, parcè che i oms sclâfs o de disgracie o de prepotence i àn dât a lis pieris e ai lens chel che no si pò. Ma nol jere avonde falâ in merit de conossince di Diu, seben che a vivin intune grande vuere di ignorance, ur dan il non di pâs a disgraciis cussì grandis. Praticant o funzions là che a copin fruts o misteris platâts o baracadis stomeosis di atris usancis, no rivin a tignî monde ni la vite ni lis gnocis. O un al cope chel altri a tradiment, o lu lambiche cul adulteri. Pardut, cence gjavant nissun, al è sanc e omicidi, robarie e imbroi, coruzion, infedeltât, barufe, zuraments fals, persecuzion dai bogns, ingratitudine dai plasês, ruvine des animis, sredrosaments sessuâi, disordin tai matrimonis, adulteri e sporcjetât. La religjon dai idui, cence non, a je il cjaveç, la colpe e la fin di ogni disgracie. Parcè che o ch'a gjol d'infin ch'a va vie di cjâf, o ch'a butin fûr professis cence mani, o ch'a vivin malamentri, o ch'a spessein a zurâ il fals. Metint la fiducie in idui cence vite, no àn pôre di jessi cjastiâts par vê zurât il fals, ma la justizie ju brincarà par une reson o par chê altre, parcè che àn pensât mâl di Diu, lant daûr dai idui, e àn zurât malamentri cun falsetât, sbeleant la santitât di Diu. Parcè che no la fuarce di chei che si zure par lôr, ma il cjastic prontât dai pecjadôrs i sta simpri sot a la disubidience dai triscj.